Trugarez. Evit kregiñ 'mije c'hoant da ganañ deoc'h. Berr e vo a-walc'h. Ur ganaouenn a veze kanet gant va zad-kozh deus bro ar C'hab. Hag kredabl e oa eñ boas da vont d'an ti Moncher. Ti Moncher veze lec'h vez graet war-dro an ostilhoù. Louis Kervil gante ziviz Kerver, Louis Kervil gante ziviz Kerver. Ya da velena da veren ar mer digedom a dondeno. Ya da velena da veren ar mer digedom a dondon. Hag eo lavar neur antreal en ti, hag eo lavar neur antreal en ti. Me oar ar ger goulz-safi digedom a dondeno. Me oar la ger goulz-safi digedom a dondon. E gwede marchan, e gweda karet, e gwede marchan, e gweda karet. A-raok d'an kuit en eus kahet digedom a dondeno. A-raok d'an kuit en eus kahet digedom a dondon. Louis Garvil gante zivisker kamm, Louis Garvil gante zivisker kamm. Pa era valc'han e varc'h ket tamm digedom a dondeno. Pa era varc'han e varc'h ket tamm digedom a dondon. Daoust hag e ouezoc'h peseurt loen en deus ar muiañ dentoù? D'ho soñj, peseurt loen? N'eo ket ar bleiz. Ar c'hrokodil n'ez kalez, met n'eo ket ar c'hrokodil kennebeut, en un all. Ar marmouz n'eo ket. Ar rekin n'ez kalz, ar yer n'eus ket tomm. N'eo ket al logodennig na eo. Peogwir e ya da gerc'hat dentoù ar vugale dignon ar goubenner. Kontet eo bet an dra-se din-me gant va c'hendervez Kaourantina. Soñj 'm eus Kaourantina oa vont da eurijiñ antronoz ha setu 'na pedet kamaradezed da vont da riboulat evit aveliñ he fenn tammig bihan. Ha setu ni merc'hed a oa aet er-maez da riboulat ba War ar maez, setu ba ni oa bet e c'hazezañ traoñ er wezenn, ur wezenn avaloù oa, ha butun drol zo bet. Ha aze oa e-barzh ur prad hag e oa kezeg e peuriñ, just kichen. Hag a-greiz-holl unan deus ar merc'hed lavar Bon allez, ma me vont da c'hoari toull-kuzh e-barzh ar parkad maiz. Setu an holl merc'hed Savet hag aet en ur redek d'ar parkad maiz e klask an eil eben pelec'h edo hag ni oa e redek er c'hoarzhin kwa. Ha goude pennadig ne veze ket kavet Kaourantina ken. E oa kollet eo dre bell matrese oar pe kerzhet war ur geotenn hud. Setu oa kerc'hiet ne gave ket en tu da vont e-maez ar parkad maiz. Hag hi n'eus kontet dam da c'houde peseurt oa c'hoarvezet ganti. Hi n'eus kejet eus un den brav ha blev rous rodellek gantañ war e benn. Ha kroget da doullañ kozh gantañ peogwir e oa an den nemetañ a oa 'barzh ar park. Ha dre toullañ kozh hi n'eus goulet gantañ peseurt micher edo. Hag hi o lavar me zo librer. Hag hi lavar ah ya, dedennus eo. Emichañs 'ma ket e chom e Toulouse meus tra. Hag bon, kroget an ebatoù ganto. Ha Kaou en deus komeret barzh e godell un tog-pich. Ha lakaet an tog-pich, astennet an tog-pich war Philippe an den. Ha kenderc'het an ebatoù. Mes goude pennadig, Kaourantina en deus gwelet na lakaet an tog-pich war ar penn-maiz. Ha ne oa ket war Philippe an Den. Fin o-daou a oa ledet aze war al leur e sellet deus ar stered a-us d'ar parkad maiz ha klevet o deus un nerviper e tont Eüruzamant evito, ur vran a zo deuet ha tapet an nerviper gant e gramanoù ha nijet e kuit ha paset e-barzh brankoù ar wezenn avaloù. Ha setu un avalenn a zo kouet war al leur. Just kichen un tamm abom. An tamm abom, an tamm kaour-kezeg, a zo krog da gaozeal eus an aval. E lavar oh, c'hwi zo nevez em gavet amañ. Ba, me zo laouen kaout kompagnunez, peogwir e hir an amzer amañ memes tra. Hein. Glip an douar un tammig, met brav eo bet an amzer memes tra. Hag an yal, an aval lavar dezhi, me. Ne gomzan ket d'un tamm kaoc'h! Ha! Bon, mouzhet an tamm abom e chom-se. Hag al loen-kezeg a zo tostaet. Al loen-kezeg en deus drebet an aval. Setu an tamm abom laouen a lavar d'an aval. Kenavo tuchantik, pa vi kaoc'h eveldon-ni. Hag aet eo kuit al loen-kezeg un tamm pelloc'h. Ha gwelet en deus ar vran e nijal adarre. Hag ar vran a zo paseet dirak ar sav-heol. Hag aet war c'horre ar parkad maiz adarre ha Kaourantin en deus gwelet oh, al lapous hag en deus gwelet an heol e sevel hag en deus klevet ar c'hilhog e kanañ kakadido! Setu hi, ouh, mallozh to! Hi choe deiz ma eured, me rank mont buan ha setu aet d'ar gêr. Gwisket ur robenn eured buan hag lakaet tamm liv war he fas buan hag aes. Hag aet hop, graet an eured, eürus tout an dud, brav eo bet an eured. Ha eürus laouen an holl. Ha nebeut a-c'houde he gwaz a oa moraer. Setu eñ oa aet war vor hag e chomet war vor 'pad michoù, michoù, michoù padet eo. Hag e-keit-se int eus ganet ur babig. Hag ar babig oa brav, gant blev rodellek rous gantañ war he fenn. Hag pa 'dez distroet an tad, e gave eñ drol peogwir Kaourantina hag eñ a oa ganto blev du ha reut. Hag a gave drol e oa emañ-se ar babig. Setu aet da wel d'e vamm. Hag ar vamm-gozh koul gantañ, ba petra 'neus lâret dit da wreg? Hag eñ da zisplegañ, ben, lavaret 'neus din n'a ket lies a-walc'h da reiñ bronn d'ar babig, setu 'neus roet ar babig d'an amezogez, ha dre forzh sunañ lies an amezogez hag a zo hi rous ha rodellek he blev, he deut moñse he blev da c'houde. Hag ar vamm lavar dezhañ, ah bah ya, non mais 'yez ket da glask pelloc'h, sur eo n'eo ket matrese eo, mes tal din. Me, Pa oas ganet, ma ket lies a-walc'h da reiñ dit kennebeut, setu 'm eus roet dit les saout. Ha bremañ zo savet dit kerniel. Awen, ar wech kentañ oa dit ober stand-up neuze? Ah bah ya, ar wech kentañ na eo e Breizh forzh penaos e vije stand-up, ket? Ya, gant kement a dud, ya, soñj din, penaos 'peus bevet an treo? Ba daoust d'an avanturioù droch a zo bet c'hoarvezet ganin an war c'hoar, gant ma pado. Petamant n'ouzon ket, ya fenn da azezañ en-dro. Ya, peadra da gontañ goude, dont a ri en-dro penn wechall? Ah, laouen, ya. Gant plijadur. Eh ben, merci bras ite. Kenavo. Kenavo, kentañ tro.